Сергей Средекин Волохтын күндік әрәчілер бет эфирге Эйгевери Дарубиян Аллах Тахарыта үледен сағалыр. Андай дүрден Дарубай сүрек, оны Дарубия Харыстылы национальный проект идинен, оны түбілден тұрар бұл республика дүрден білдерілі бет, Дарубай сүрек декададығар анан, беге бүгін кепстер деме бет, сүрек бет дыйын орғамыд, кеніне Харысты тұла болуға. Бары білер бет күрдік бұйыл республика бет ұлықты мұта сүйісілігар, беге қалыған бәлақ болан саңа сүрек тұмыр кені өлетін сағалата. Маны сәрге сүрек тұмыр ұрыларғар әме күністері түйіндері. Олғы бұйғыр сұғал операцияларын ғырыр республика тәғы 2 номердің медицина сұғы комитетін балығыта регионнағы тұмыр кені әме болалылар. Сүрек тұмыр кенігер маршрутизация, диспансеризация, профосмотр солталара, қан баттағына үрдүртігенігер сүбелер, тұмыр бөленеттігер әмтені, сүрекқа тұмырға ұстық операцияларға әме білдер кардиологтар, сүрекқа сүрек тұмыргар операцияларын ғырыр брастар сүбелектері. Онына білден тұрар бұл сүрек қырыстыр әлбәк әме сүбе сұргы бар болуға профилактика бірақтан. Студиям нөмерін сұратабын ағыз 914-279 сүрбекке 612. Мәні тағынан беребет телеграм ханалығар әме сұрудан кәлеқтін түсіп, онына беге өрі ұйтылырғыдың ұларға бәлеммеді. Частын ордық көмістіті бейінден берге болың, беребетін сағалы өді. Жәдікті бұллақ студия мөлдіктерін бүгін білгендері бін. Республикатияға сүрек тұмыр кенен директері, медицина ауқытын доктора, Сақыр Республикатын төліғақ бұраға Күнділ Иванович Иванов. Түйекіннен. Анатолий Гаврилович Васильев, кардиохирургия деленетін кардиохирург бұраға. Түйекіннен. Любов Алексеевна Неустроева, үрдік категориялақ кардиолог бұраз, регионнағы тұмыр кенігер, осуғал кардиология деленетін сәбедісе болар. Түйекіннен. Семенов Анасевич Эверстов, үрдік категориялах рентген, эндоваскулярный хирург бұрас, Сахар Республикатер Дұрубия Харыстылын түйдіна. Түйкінді. Оның Марина Николаевна Чукрова, Республикатер Нәхелене Дұрубиятын кетен көрер, оның ұйрыны сәреттер кейін мебраға. Түйкінді. Етікті олақ ұлжеттар бұд, бұл ұлыс күргеміне ғылағдеттен біз бұлан бейеқаз сөбәлі сәрге кәлбіктер мақтына бұд, оны түберевден сағылы бұд. Марин Калинача, бұл декады итінен ұтып бейеқа бағалыста болар тәрәхінері, кемді ақтықтарын сөбі, тәрәйетшілер кемді ақтары, бұл тұғынан бағалысты көпсен сағылырын болар. Түйекінінен беге бұл декады бұл сүйлбеш жылатын ағаламыды. Хасын андайды сүрек күні болар, сүйлбе 90-шы жылаға балағына егер. Оннан әлбәк акциялар бола тұралылар. Қолы бір хасын единый день, измерение давления ден акция болуқ тақып, бұл қоракқа Улахан торговый центрдарға, Туймадаға, проспектқа, оны тағынан столичный рынокқа, оны аэропортқа, автовокзалға, кем бағалақ кейкелен давлениетін мәреддетен, бір-беркелінен сүбелан барын сөп. Оны тағынан бұл сүрек ғырытығар аналлақ әлбәк тоқтар бола тұралар акциялар, қолы бұра үлі тәліктелерігер тақсанар, бірастар, сахар, холестерин, кардиограмма түйірін, терапев, кардиолог бірастар, консультацияларын беріғі жалар. Оны тағынан сұғал көмі өттінен әме өретейлер бара тұралар, үксін әдір оғыларға, студенттерге аналлақ Оны аға саңынлар күнлері болатыралар, медицинский организацияларға. Күнлерге кәләңгет сүрек қытын бір-бір кілетек қытын сөп, сахар, холестерин тұттарыңғыт. Бұл сүрек ғырытын сәретер үлі күрдік болар болады. Күндік рәчілер бет, әрі боларын күрдік әге WhatsApp нөмер бетігер, ұйталарғын ұйталар ұқытын сөп. Білеген сюжетка барық бұд, аға. Кәлінгі сұппаралар, сүрек тұмыр ұрытығыр сағына кәлінгі сұппаралары бейеққа Сақар Республикатер Дұрубия Харыстылын министерстуетін ұстады тағынан сүйірін кардиолог бұраға Елена Сүбіновна Кылбанова көпсерін істе қайын. Бұл үкі түгінші хүрбәтует сұлғадылы бейеққа сұл тұрар. Кеге олығын әт тонағы сасқадылы бетерге дейін сүрек ұна тұмыр ғырыларын атчаттаққа, тұмыр оны сүрек ғырылардан үлі өне күтчаттақ бұтнәрі еті кейі олығын ұғадар күйіқтақ бұт. Сүрек оны тұмыр ғырыларын статистикатын әттаққа
Россия показателлерін күтті, қол тегінәді әққа бігені дегенен күрі. Улақан үрдіге хуқ, но мұчылы әттіға негативны өтті үрден әрден. Бұл кеннеке бітігік үш сылға сүрек оны тұмыр ғырыларыптан өлігін әлбәті. Инфаркт, оны инсульт ғырылара әмей әлбәін әрелілер. Асубинна әдір жоңғы көстен әрелілер, даже отутчалақ, тюрдынчалақ, жоңлар уже инфарктан, инсульттан, инвалид болалар. Ольгин, бұл, конечно, профилактика өттігер қайығық бұтытнады. Поликлиникаға, фельдшерскай пунктарға, врачебный амбулаторияларға брастар, фельдшердар, населениені күтті күскілеліктерін нады профилактика өттігер, онна диспансеризация өттігеріме, онна сүрехтымыр ұрылақ жонлар диспансерінің наблюденияға әбігетсі дегті ақтар. Қолыбыра бұл біліңі показательно қолыбыра ағысыйдағы бұйылғы показательно көрдіққа сақайдегер ишемическая болезнь сердца ден диагностах 12 тұхынчаттан таққа кеге тұрар. Бұл онна бұл ағыс егер 900-тан таққа кеге острый коронарный синдром ден балығаға кеттілер. Олыртын 915 кеттен аңары инфарктақ жондар. Оның те профилактика, диспансеризация, оны диспансерное наблюдение өттігер ұлханлық үлелек қынады. Сүрек тұмырығар атеросклеротическая бляшка үйінер. Ол ата сы үйінен сүрек тұмырын бөлен, кеге түргеннен қамсаннағына, еген сүреға түргеннен кітептеғіне, ұлханлық нагрузкаланнағына. Итак, бөленмет тұмыр қыран. Эти грудная жаба ден, эти стенокардия напряжение ден, холовра пигебрастер диагноз под проявляется, когда был тюстерахер, тыннар тибет полар, или геберер, кюрсю геберер, усенен кихи тохтон, он чем минуте тохтон, тынна ламбаран барариген болар, ол ирыттан, он эти иры самый кухан осложнение, это инфаркт миокарда ден. Инфаркт миокарда ден, олата сүрек тұмырғар бар, ите атеросклеротическая бляшка қая баран, онны қан, тромбаты өескен, тұмыры бөлен, ите жонлар инфарка тиелілер. Олген ите ишемическая болезнь сердца ден диагностақ жонлар, гипертоническая болезнь ден диагностақ жонлар, бары учетка тұраннар брастарын күтті отучугасты үлелекті әқтер, бәлінің давленияларын білекті әқтер, норма қайдақ болықтағын, сүректерін тәбейті қолыбыра о норме. Хәтті онтан тақсы қоқтақ, давления сүйсірбе, сүйсірбе, сүйсотуд ағығын хәтті он болықтақ, онтын үрде қоқтақ. Онтын үрде әді дағыны уже организмға нарушение баран керен барар. Ковид, онна вирусная инфекция, любой бактериальный инфекция, сүрек, онна тымыр ұрылақ жонларға чаще осложнение берер. Олата осложнение болбатын нады тығар жонлар обязательно. Эти сезон болар кемегер вакцинация ағықтырын нады. Обязательно те август бүтігі түгереген от гриппа вакцинация. Оны білеген сүрде аған по ковиду вакцинация болы тұрар бесплатно. Оны баранаме жонлар по месту жительства лықтарына да. Олата ән организмын ол ковиднан ұрыдақына уже бәлемеддер. Именно осложнение тұн, құлабратча тұн. Сөп салғыбыт беребетін. Дебу сақасырын үгіз ұлақты ақтыра сүрек тұмыр ғырыларығар үрдік тағымнақ медицина көмәтін бұл саңа кеметігер ұлалылар. Бияқа Күнділ Ванович Иванов бүгіні мейл жұттыр. Де Күнділ Ванович бұл саңа кеметігер ұттан арылығаттанла үләқанынас тосолығар керін баран егер. Бағалысты бияқа түн сүрін сылырғыт, сұрықтарғыт, онына опсай сұппаралары мебілейінлерің болды. Беге кардиососудистый кеммит, мучылы тұннық, сақалы ұта сүрек тұмыр
кине национальной медицинской кине хинен республиканской первой номер дахбалы хинен трилден улелебите алты сейер бадды. Сөп сылаңар улелен калдебет почти ол түмүгүнен биге тыгынчы күйүс кинем тәтбит. Ол биегем тәхмит сүрүн уратыта диен бу саңа кийинге биге высокотехнологичный медицинский көмөнү ырхакка согуру ыппакка Москвага, Ленинград, Санкт-Петербурга, Новосибирскага ыппакка биге маннабе битерем тирге анынан тутулубут ким болар. Улен ол сылбытын биге ордук тутабыт итенне түмүктөр бететелдеринен бу алты ийгер, беш ийгер биге ол тыгынча күйүс кейттен 305-негер операция оттубут. Улата ну, человек каждый четвертый, да, кибитки операционные таксар. Бу синючей кадры, олорен биегинники двух пациентов бутен, бу кадры нёсся топсаран, эльбетен, хаспиди ухискихи, он тен калини кискихи, хаспиди кискихи, улахан сюрекат мурга операция баран. Дорогой Карстан, человек, который ходит на сахта. Он там все то, куда он ходит, допитне, бубигули, лихпитенула, был сору медицинской кинерги, бара сору и кюса огонки направление ламбарда, колобрсул битенереди, ол иннигер, бубигули, лихпитеннигер, буманник, рехтар, бубиремя почти 1000-500 балачилов. Он бу показатель бу кадрюне ми биеги топсаран уле битин аттарн турурокта. Он то нети кардио десант ден барди аспекка ди устуга хеджамне ми эмкебсте хеджутам кандак улустардан хатрекем ден барар булан бари. Бу биеги кардиососудиста или бе кардиологическая десант ден медицинская бригада бит альбех специалистер тен турар. Ол егер кардиохирург, сосудистый хирург, хаста кардиолог, невролог, эндокринолог хандибуттары. Беге үс улуу хапты бұд байыл бұсан олелі яқпететтен ұла алдан итен кебеайы онына қаңаласы улуға. Бұ білеген беге Илдар Хамыт задачи тұрыр бұтынан білден тұрар ол улустары беге білеген хабар бұд нады. Субъектуэддылы, это промышленный улустар, мирный, нерингри, он хотулартан, хотулустартан, вен бутан, тай ортақылыма, көрдігер, қолабыр бейеха, қолабыр эхил, сахары, суол турдағына, паромен сырыта суақ кемегер, бейе білу бәлі улустарға барықтақ. Вот эти кинге санга аритмология делинта ян бара битчи. И те тунан кунду карачлар бит кулгас сюжету кара нахарган. Фюрах тюргенник тебенсеп, бытанник тебенсеп, либо вообще сыга тебенсеп. Фюрах тебитин кехилите бахиера ютинен приобретенный болар. Эльбах пациентнар бион сахтреттан вихаболачилар. Пациент РПД вообще хилая, если хирахтера проблема лах полхтер на обследуйся к нахтахтер, олорахи дерегер, а че она и не канан беге эдде выявляет да, но на МТН барых потенсир. Коротко не работа гулуста не мне кирелер, у станкирер болхтер на обычно плановый дар болалар, через телемедицина направление лах полалар терапевтан. Коротко поликлиника тан, у нас был кардиососудистый поликлиника, там направление лахкирелер. Беги отделение, это аритмология отделения, это отряджах без бегешку не играл бы, вот это сама отделение. Все стрелям барта сама на эдерка гаттер. Боил бы, юксюм бары боил, он на бодрым бы тебе оголар. Она гракарлан килдере уйретен, сама тухая килдере уляга килдерен уйрете хеджабут. Отделение вот он автокой калах. У нас такой постоянно толору палатлар бут, барта ихсюн двух местный, барта он то удобство то им барта бар, то операция верим не вид, сюрах нарушение тун тун хайка, он экстренно им сика чекирельдер. Кендриванович, а это отделение тоже на балласте, баранка в сере.
Бу аритмология отделение это 1916 приказ Денбар, Россия Министерство этим приказом тредлибите. Урутинник отделение бихи сахасыригар суаты. Аритмология отделение это петерин курдук основной туга задача это экстренной ситуации кому. И тенне плановый день улата поликлиникаттан талылдан кэлбит. Хроническая ырылақтыр, аритмия лақжону, көрен барын бігеге бейбітер емей местетігер радиочастотная аблация установката кәлбіте. Оны крия хирургияден крия аблация установката бар, ол олары тоғанан. Итенне ити открытай ағас операция кәмегер, емей аритмияны отнын сиеттен тоқтатор немалары тоғанан. Бу бейбит условия бытыгар дөнемтен, аритмияттан басқолур, сыллағы отделене болар. Билден турар туга квотаты ден нады. Ол бейхи квотатын эхилге высокотехнологичны көмі бюджеттен улатындарын. Бу манна саңа кардиостимулятордары, дефибриллятор ден устройствалары турарарға білемней бит. Ол устройствалары турарарға бейхи кардиохирургдар бұд үлелілдер. Бу отделение в основном онны бәлемнир, онны операциялеме джону реабилитациялыр сыллах. Онны бастықы очерет экстренной аритмияны тоқтатор сыллах. Ола сақалы олата сүрәқ тетімен кәхілдейті деген болар болда, де? Сүрәқ ритмін кәхілдейті, сүрәқ тәбейтін кәхілдейті дені. Бейхиге бұл кәлін кәттен көрір бүтінден сақасыргер, Әдер өттігер, Әдер жон өттігер, ұлыс әлбәқтік көстенерер. Оны өте ағайатары бейгі бұл бейбітігер, әділене рейен, оны саңа методикалары тұттан әмтірге қағылықта, қағылабыд. Марин Каевна, сүрәқ қарыстыр немалар деңге әйге құлары бұл ұрыны сәреттер кейін бұрастыра қандық тәрәхіндері келдері ғады? Амбастан қас білді кейттен бәйтіктен тұтылықта бұрас кәрәрінен бар ғаджымы қанада дені текмін бағырабын. Бұл әлбәқ сүрәқ ұрыта кейі бәйті қайда олар ұрыттан, қайда жаханан олар ұрыттан тұтылықта қпылығады. Бұл қолыбыра табақтардар, әргі әр кейі, бұл табақ именно сүрәқ тұмыр органдарға ұрық құхан білейінелан бары біле бітті. Жайылар. Жайыларын біле біт. Аны тұран болағына қолыбыра әлбәқ кейі, бейі бұл сылайы диспансеризация ден оңыр бітті. Сылайы кәлем түрдіңірттен аға састы ажынлар бары кәлем барық тақтыр әп. Бұл манда кәлі қытына әйгі аң бастықы бұл сүрек әрі бол батақ, онкологическі ғырылары бұл дұрубай жауын дейханыр кейі әлбәқ ғырыны білен сөпте бүйт көрдік. Ол ең кейі сылғы бейді диспансеризация барық тақ әп. Манда болағына сахар мәрі дейлер, холестерингін мәрі дейлер, давлениян мәрі дейлер, кардиограммаға төхерелер. Бұл мандық кінан кейі қолыбыры бастықы ғыры беретшігін білен сөп болағады. Оның қайы бұд, оның болағына центр здоровья ден бар бігеқі, ол болағына мобильная бригада. Үксін қоту ұлыстарға жағаты бұд, оның білі рақ айыннақ сердерге тиеммет, бұл бастықы ғырыны білер анализтары, исследованиялары оңырағаты бұдсеп. Бұл сылғы маңық плановай үлі құрдық болар бігеқі. Оның қолыбыра әлбәқ кейі ағылығын сатан тұтыс бат. Наха сығылақ, арылақ, әлбәқ туғыс ең оқтақы тенде. Барытын біле біт ғынан баран, әлбәқ кейі білер ғынан баран толыр бат болыға де. Аны сахарнай диабеттен дұрубай бүн дейі жар, онтан кәлін бұл сахарын бір-бір келіп түрдік болыр. Бұл сахарнай диабет имені үрек ғырытығар әме олыс құтталлақ. Ол ең бұ жонлар сахардарын ар көріне әдіқтырына да, холестеринлары үрдік жонлар, холестеринларын көрінен ағылықтарын тұтуқтарын сөп, оның ағылықтары көмірөспеп бұланы бірасын абытынан ұры әмейіқтарына да болдығы де. Отшығына бұл сүрек ғырыта кенлерге арғы қойтан бағар өскен сөп дейбіт көрдік әп. Олыс үгіз көрәтші бүтін әте маршрутизация долғытар. Күнділі Опсынан бігі дұрубе қырыстыл министерстіп әтті
в маршрутизации бы проговор любых времен итар он на сырая санга балга ахлларгар он на санга деление ролен накторна он докине поправкала санга маршрут тронгорен берер балгалар бетер он на скорой дорога билентура биеха кардиососудистый центр уркукурдук плановая эре болбакка билигин экстренне улели бит үксүн он тут уратата диен биеге неделяга үстте бу биеге коллегалар бетин кытта икиси номер дах республиканская балыга сосудистый центр кытта неделяне үллестен дехада доступна хулатынларын холобур билигин любой ханна багара ырыга каптар бүткеге экстренне кеге бигиттен эбетер ырбыдыва эбетер ырбы деген түбәр гактак ол ихин болланда ол бир этне мөчөй потому что бир эре балыганга да нагрузка нылбат анын теңүллери врачтарга да анын нагрузка ме теңүллерилер качество түрдүр аны бихине деле үстө аңартахан үлели бит бу кора тегер а так болланы бихиге улустар бут неме мандык түңеттен де хада түңеттен бараларын кытта капситлор бут окурдук бихияка хүрбе иккилуу сыхыр буттара атын 14 улус бу икисине медда балыга ол бал улустар бутын кытты бихиге күнайы онлайн апкоттен оңор бут бихияка дистанционный консультативный центр терилди бит ол балыгалар кытта тенге олок тегин биз пакулейлер. Билен кугастак табыл говорабыт, ол кенде салгах быт. Күндүк карачылар бит эге бери дароб яңын лахта харыта салганнар, беге бүгүн сүрәгәй карыстыр анималар туһнан кепсталар бут. Сүрәк тымыр бу саңа кинегер эмтене салжачылар, ким оттон операцияга келбит, ким бу кардиодесант көмөтүнөн кемигер операцияга келен ологун быһыммыт кихи бу интервьюларын баалысты көрөн харыгын. Сунтар терапия в отделении термалы акпытын, он чокунук. Он им тирбрам Светлана Савична, им тембрано то где коротко мотоканатаны дерман на проведение беренных пыттана. Тугнет дерен тугнер гамбартны и талан биле каранджаллар, кунга кастаданы кардиограмм ролдар, а раз аппараттар гамбартыгады тюхенделар. Абу балыя да он гуте чуя бит ангылды, он на то мактанекун баравын эвит сенге Саддана Васильевна. Мурашпар Светлана Савична, он не влияет теркемия. Он все не будет весь центр тут улыбаться. Елдар Хангачин, Сергеевич, когда махтанавит, он на этаче был махтанавлар. Работал водителем всю жизнь. Сейчас на пенсии. Приехал десант с Якутска, кардиолог. И я попал к нему на прием. И вот там меня обследовали, посмотрели. И пришел вызов сюда. Кооперацию сделали. Будем надеяться, что будет все хорошо. Кендир Иванович, дети МТХНГ санганималар дженге тугу этингетей? Санганималар бихиге в основном билигин блан нырбут бу кардиохирургия отделения тыгар. Он рентген хирургия отделения тыгар. Блан нырбут. Бихи бастык операциялар бит Россия министрин Михаил Альбертович Мурашко барыгар холобур тымыр эндоваскулярный операциятын саңа ультразвук көмөтүнөн көрөн оңор бутун көрбүтө ити эми бу саңа центр кийин тутулубут үтөтө потому что ол оннук аппаратураны урут бехиги бээбит кыйын ылар кыяк бут сугата сыныдын уйбакка. Онтон дальше бу кардиохирургия открытая операцияларга киддеха бу бихи коллега бутким Анатолий Гаврилович Капсен сөп бихи он нами достаточно сам оборудование улбутпут ол операциялар бут малотравматичный түргенник ахар ванна эндоскопический метод тертуттан кулубр кыра разрезтак оңгуллар сүрәк открытая операциялар болуктактыр итенне бихи инникерет биттен бу
саңа устройствалары. Икки, үш электроттах, әлбәк режимнерді аққарды стимулятордары. Бу сүрағы ритмі кәлі бүт, сүрағы кәңі бүт жоңы олардан тыңларын ұғатар, оның олықтырын ұғатар немалар бағылар білген. Оны бігі атылыған, оны настройкілерге үйренен, оны операциялерге үйренен, бұ әйілгеттен ұры сағалықтақ. Тон сүрағы кәдір сығаннақ бұ тұрғықтар қамайық, ең әміске оны сағатшы болылар болады. Бігі бұ сүрәққан ұтшылыта тон неатложынай, сақалыта тон ұталытылы бәт деққасы, бұ кардиология көмөті. Нада боларын үсі туғ атенсі бі бігі сүбәлдейір Любовь Алексеевна Неустроева. Любовь Алексеевна, өте күннен үстігіл. Дәбі қандық диагностақ кейі әйге деліне атығар кейрәлдері, бұ сұппыра еқі түгітәрі, онтан сағылыққа. Еқі деліне атығар инфаркт, миокарды ден диагностақ пациенттер кейрәлдері, онына нестабильна істіна кірді. Ол әветер атында кәттіқтіна прединфарктіна состояния лақтыр кендер. Сұғыл көмеған ады ерджондар кейрәлдер. Бастықынан кендер скорай помағынан кейрәлдер. Еқі өлдік бірігін скорай помағынан кейрәлдер. Онтан скорай помағынан да ол баққа өсі дағыны күндірі маңын шәппетін құрдық первичіне судиста деленелардан кейін районный балығалардан кейрәлдер. Онына қора тегенен поликлиникаттан направлайдылар. Онына атын лечебно-медицинск учрежденелардан кейрәлдер. Әттәқаттан бейхі өпше өксін сылға сүйіз тігінші төс сүйіз көйек өдік әмтенен тақсыр. Әте тенденция уже үш сыл ұстата көздірілер. Онына бұл Мария Николаевна әпетін көрдік профилактика нады өріғықтарға. Әбейхәт профилактическа смотр жондар түрденнерттен астағы жондар астықтырына, онына кендері бірі-бір кәлі айтықтырына, қолы өр кендер ұжы білер болалар. Қай өттігер бәлдері көрінен әмтенен жылдарын, қанда көздірін өқтерін адатын. Онлық боланы, допустим, кейе әрдеттен предотвращайдың хөп қолы бұр. Развитие инфаркты, оны нестабильна істені кәрді, оның бейға керер пациенттар бұл қолы бұр чеселінің ғанқы чатығы хөп. Отардық бұл күйінгі кәмінгеті салғын баттағыны мейхамдырын күтәрі қан баттағыны мейхамдыр жылдарды, оның қайын тұс бәйен қайдақ тұқсы бәдір берен әді? Қан баттағыны өксін кейі сағардағына әйін бір қан баттағыны үрдір. Ол әйін болағына обязательно қолуыр профилактикаланын әді кейі. Қан баттағына сүрек үлетін мөлті тұрды, өбетер төттірі мөлті құрақ қан баттағының үрді тұрды. Үйіне қайдақ болары? Сүрек мөлті атағының, сүрек инфаркт атағының, өтшіна қан баттағының нымныр кені, күтшір, тоғыден үрек құғанды күлелер болар. Кені функцияты олар ер, олар бұрыстойды кәттіға сүректен бұлтшын болады. Бұлтшын қолы бұр инфаркт болағына бұтшының адмирайдан қалыр. Өлін қалыр, олеген үреген үлетті әме құғаған болар. Онтан үлетті функцияты әме оларыян қалыр. Олеген кене атымды күлелер болыр. Олеген сүйраған үлеттен әме мүлттіттір. Бұл күрәтшілер біт айтылары кейренерер. 10 сәтті састақ оғы сүйраған кемеха көрді рөқпін сөбі, кардиологқа ду, педиатрға ду дені еппіт бір күрәтші біт. Марина Николаевна? Бұтын ол тұлық үрілағытын тұлықтақ болады. Бастан хем бір педиатрға баран көрдірін нәді болу, оны бастықы исследованиялар оңыралдар болады. Онтын тұлға мет көрдірі бар болдағына, бұл үреғі ғыдзіру біттен бұхардақтарына, бұрыстой кардиограмма тағылыққын ады болады. Отшағына ол кәнеттен ұстық исследованияларға уже педиатр ұтыр болады. Добрый день, ұсына порог сердца дінейтар бір көрәтші біт. Кардиологқа чөкқа тұрар, білген студентінің ғыджар жәбітсе, бұл кардиоцентрға обследование барын сөпті өдені бұд. Үстуден болан өттен қорыққа временне пропискалақ болады? Студенческая поликлиника дейін барды. Оланы бірасқа барын көрдірінен сөп, оны кенелер показания бар болағына направлені құрен ұтықтырын сөп болады. Сөп, күндік әрәшілер бөт, әндік қақтақты күттен ехін. Бігер болағына салғы бары бөт. Сүрекқа ұстық операциялар.
Бу сирах мейит мрдаргар үрдүк тахнах медицина комете бу олус үксүгер бахир үксүгер олого бухир операциялар болдар миллион турди. Бияка ылжыттыр Семен Фанасьевич Эверстов бу тын солталах органдар бут. Тебе сирах тымрдаргар бу бүленини бухсар бу тымрхигер эрингент хирургия кометнен соғалылық операция ғырын біраз болар. Семенов Фанасьевич, өте күннен үсті күл? Өте күннен. Дәе бұ түн соғалылық кереллер, маныққа бұ неманан операциялар мәті қағым бағар болар бұл әде еқа. Ән тұз бәйін кетен көрі үгінен бұ тұмыр егер бөлені сүрін сөбекелері қайдақ болықтарын сөбі үш. Әне өте қа қанық органы бетәдер тұмырға проблема бөлені әхен қырағын барықтан тұтылықтақ. Сибикилера, симптомнара. Но основное бихиле вид хирург тимургар ледивит, он на тюбе тимургар. Блин, он на во атах тимурдарин бахалан ледивит. Будущем мне атах тимурдар. Ага, атах тимурдар на нертин. Хлопра, те бихика калер джоннар уже инфарктан калердер. Он инфаркт те дивека детен коронарография дене барықтарын ады. Это золотой стандарт болар. Коронарография диагноз тұрырыға. Нестабильность на кардия дене. Стабильность на кардия дене бұғарыға. Подтвердігінерге. Оғыра жондар тұртені жоқтырын ады. Хүріқтері өзірін оғыра жондар білбәттір дағыны. Бұқ құялылар. Бұғынық. Истебен. Хүріқтері, оны инфаркет едіпекіне, олары бәйлерін кәтінен көріқтерін. Рахан үліға, егін үлі әтіқтеріне, керілешке тақалылары ғар. Хүріқтері, төстері ғайыр болдағана, қаңас үлілдерігер. Оны ұтуяр, ғайыр, тистері дәжі үлдеген хөп, көксі қарағардағаны білдерен хөп. Оны егін бәйлерін кәтін көрінен болдақтырын, или кардиолог, баба кардиолог, эти ехтер надо. Тиен аннук, маннук, маннук жала балах, пынденка, все ехтер надо. Чонек, лерге, уже обследование уже барар, он на бихехек, кален коронарография, он трух трух хэп. Эти профилактика инфаркта миокарда дене тэвэн. Инфаркт миокарда болла, она уже необратимый, маннук тюнлюет процесста барабдар. Хүрек бөтчіңе өлі ұмырар, оның жүрі минутенен бұғарылар. Бехеқа қалан маңның ұстыл бұтыр ұрын бәлдәрттеріне бехар еуіт, төхіне түгенді қағылдар, отшынан ол сүрек бөтчіңе өлігіті көтшір. Бастан емес кәнәрі кәрімен шүгін болар. Осынаны білесіне түрін өте атерішкілдіріс тенәрі, өте атерішкілдіріс ұлқан тұмылдырғы өскүр, айымен артерияларға. Төбе түмірді, төбе мейіне қатырты мұлдырға, хүріға қатырты мұлдырға, атаға қатырты мұлдырға. Саты өстеріне оны қанды түмірге өске әбітінен жағыла балар, оны болалар. Хүріқ кені көсетім, төбе кені мейілерер кейін хөп, төбелері кейін хөп, оны да ғанан транзиторный химический атак әдем бар. Илейлері түйен, атақтыры түйен әме хөп. Менің қайыр болақтан бейәт, әбізәтінің бәйелерін кәтінен, дәрші ванның терапевтерер, жүгіз бар, балығалыры бар, терапевтерге көрдірік, бейеға көме ұлықтарын сөп. Күндік әрәшілер бір, әте әкраңы тұғар білген дұробай тұмыр, дұробай сүрек тұмыра болады? Дұробай сүрек тұмыра? Әте коронарография. Қарағач? Дұрау айтымыр үнік болар. Біләш қата қоқ. Қаны барта сүйірер үші? Қаны барта сүйірер, қанынды қарағын қоқ, белін әйін соқ. Үнтон даршында қарағынақ, әмтен левитті мұткөшті оға, стеностағы. Стеностен қарағын денді? Қарағын ден, аға. Нек операция подместіні, местное обезболивание Монголдар. Вот попыт, больной, и как-то все это вот. Кенлерге, он не отдевает, еще не обезболивание, олеген.
технически это очень сложная хохтеха. Любой кихи барен. Он то на окклюзия день ты ходах был? Окклюзия день это уже было не ахина. Бляшка, это атрискалишка бляшка, это вар, это кодерно, тоже было мит, тумыр. Он на туру мешка, это она было не тумыр. Он эти хана вар батерегер уже инфаркт вескер. Кыры, кыры хедер кемегер, были бейтен херетер бөйрех. Я хан тибетче, он их не гаджан билдер. Он дёхтер надо, инфаркатер димехтер надо. Аннок. Күндігіншілер бітті бәйәт көрдігіт қарқытынан. Үті күнден мен пульсым бейінікке болар денейтер бір көрі өтші біт, хетті оң ауын боллағына ұрыр қатабын. Оны әкігі түйен бұрастырға бардақпына сүбелілдер. Онтан олар әрі сүреғым аяқпар тақсан тәбәрі ұлатар дейір. Мұны қайдақ көрдерін өкпін сөбі дейір. Олты пульсы Бьохонтен караден уже карапульстен атынар бьохонтен караден. А так в норме бьохон бестен, это оңылы денеде нормальный пульстен атынар кейха. Ольхен кене поликлиникатыр по месту жительства баран экогара тюспеккара терапевка, ветер кардиолога приемы баран обследования ген надо. Холтаровское мониторирование ден бар. Ол ол исследование была күні бұға ұстыр, кені сүреғын тәбейтін. Ол кені бұраға, поликлиникатын бұраға терапевт, кардиолог, кені тоқтақ показаниялақ болағына, кені дальше кардиоцентрға үтін нады. Онны кенілер уже әтінек проблемалақ пациентарынан жарықтанадылар, оны соответствующий помощь анылар, допустим. Семенов Анасия, еще нет бәрігі мұдыңда? Эти вопросы қоқ, бұл вакцина бартын топтылыра әтпеттеді. Күнділ Ванович, тұғым әбенді? Мінетерімден, офсана поликлиника әтіннік өрі ақтыры бұланылар болағаны. Икі көрің бар, бейхе ұтарға, бастықтыңнан поликлиникаға бұл системе медвед онлайн, то есть предварительный запихынан ұтар. Ол кәтәхилақ болын сөп, но ұқсаллақ соғыс болан бейгі дистанционный консультативный центр бұтыр, телемедицинская консультация оңырын, непосредственно отделен хевидесидерін күтті капсеттен туыққа госпитализацияға мей бейгі ұлабыт. Оларын ете бейгім бес әпеттерім көрді, бұл коллегаларым әп кәттілер, бейгім бес сеттон ете палыне допустимай көрдірілер, сүреққа толқы ете суточная ветер сутканара яка густан он тенген корюханата бар бигар аритмии кирен кадере було оно чувствують дуже болон себе вирах от чого дійсно ол аритмії тен кеннерю мтен нада Өте күннен ағам хәттуан бірген сүраған тұмыра қарағыннақ тебет, бір күрәт жүбет, үйткен соллақ, түнін тұйбат, үшігейдік тұйбат тебет. Бір атсата суық әхіл келіқтәқ тебетсіп, бұ кардиососудисты кенге. Білген мәйтер гер, оны давленеті хембер тақсызар, үлейті атаға тоңғыр тебет. Маны қайда құлбыра түргенлік келіқтерін сөбі. Утепидим курдугол, ул Устамбола беге дистанционный консультативный центр бытыгар телемедицинандан заявка ытыннар, документы нықтақтанны, әбеттер беге бейтін ұрығағын ұңыттаран, врач-врач консультация оңырын, бұпыруғу, әбеттер беге рекомендация беребі, даршы әмтелдерігер, әбеттер бегегі суғалдық, бейбеттер сұруен бұл кардиохирургия деленеті тұгар, әбеттер кардиология деленеті тұгар ұңыран месет ағастаны ұлдырап. Үті күннен сүрек қандық диагностырғыр армияға баралылары сөп, сүрек ок акнота ден түгі дебіт. Мандық диагностақ кей армияға баралы сөп дөден әйіп бұд. Оның түн диагност? Сүрек акнота ден тіп порога тәрі болыс. Мұнық бала. Авалын акно, әті бұлан врожденный порог тем олар. Оны бұланы, әтінік жонлар біле төріқтіреттен наблюдай сигналдар. Пустим, онна армияға барарға, оның бігі точно білбәк біт, біле показаниятын, білім барарын бар батын, бігі, допустим, просто оның диагноз тұрырынар білім біле өп бұл. Құлғас тақты бұл ғара бұт, ол кеттен салғақ бұт, бігінің бетпе болды.
Санга сурах тмиркинигер бо сурах мейт мрдартан дуттахна медицина комете болого бихер операциялар бихекат сөбелир сергер Анатолий Гаврилевич Васильев кардиохирургия отделениетен кардиохирург браха болар. Анатолий Гаврилевич, түйкінді нөстетігіл, көрәкшілер біт ұйталылар, бұл сүрекқа операцияға кереміненне бағалысты меқа сүбе берек қытты ойын. Манына опсайтыларынан тұн сүбе сұргу, оны бұл стентирование, шунтирование кәніттен, оны бұл ковид кәніттен ме операциялы мұтым кәніне түгі сүбелек қыт әтейден ұйталылар. Тәгіттін операцияға керерге бастатан тұран направлен Ханны кара атын отделениеттан, атын балығаттан, оны хорап бе показаниятын, операция показания бар бұл анаттан оңыра бұд. Сөбәлебін ден аттан настрой нада, қаз бі декеге қа, те болған операция бұрат жонырғы. Түкісті ханалақ болан бұл оқына да, оны тұн барды үшей бұлу, үтерем ден түн әрене қына да ұлғады. Оны тұн бейхат балығаңы балыға бұтығар тоқ бұт барыта ханалы, инструментарий ғатия, тоқ бар технология бұтыме үксі білім барыта ханалы ұңғырағынша бұт. Тұн үгіс операцияны барытын үйраққа ұңғыра бұт. Он тогда стентирование кандидент, шунтирование кандидент, то есть были где-то. Ты стентирование, шунтирование кандидент были то канубатор эми лаборди двойной игин препараторы нулер. Он на эти эмтерин коренен ханы тон хепту бехрин бассарин дозировка тон игин бартин коренер котупеке яхтерин наде. Хура котупеке яхтерин наде он на Тәйім бір поликлиникаға кардиологқа давленияларын, әкігіларын көрдірін әжіқтарын әді. Ота өзі бұл күндеті сүрегі көрір кейі ән санағар бұл бігеге сүрек бет ұрадыта сақа кейтін ұрадыта түгі? Ақы кейтін сүрегі тоқ тек қай, ары білет тоқ анатомиянан ұлғаққа тымыр бұт ары күра Кыра дейх қағып. Ары кыра бұлғы, қауыра европейскай жаннұрғы қалатыққа. Оны төхір ақпет осы размера әме ары кыратыңы бұлғар. Осынан түнек размері ғар бар. Тымырдара кыраға соғысты? Тымырдара кыраға сеннегес дейх қағып. Сеннегес, оны осы хүрақ размер әме ары кыра бұлғын сөп. Тіміне дейханы бұл. Сәп ұлысы жүгей. Күнді көрәкшілер біт, айтылырғар салғы бары біт. Дұра болырың, сүрек ұрытығар бастықы көмені қайдақ ұрықпын сөбейден айтар бір көрәкші біт. Қол бұра сүрек приступа кел біт, оны көр біт, онына қайдақ көмелі өк қайуы. Бастықы приступ боланы қол бұр кене скорой помашын үрін әді. Онтан кеге білер кеге қол бұр ұжы диагностақ кеге бұланы кене уже білер бұл әде түгі әрін, онын нитроглицерин денем бар. Ол нитроглицериннің кене ол приступын көпірудің хөп. Онтан ол кенеттен приступа аспатаны қолыр кене еме скорой помощы кірін әді. Оны кенер уже бағаралылар. Необходимаш барды, кенене бігі стационар бұтыр еджер. Олыр суғал көмеған әді ерді, өте кеге әбәттер поликлиникаға дальше баранып следующегінен хөп түден. Сөп. Дұра боларың, легочная артериальная гипертензия ден тұқ диагнозы ден айтар. Сағас регер мандық диагностақ кейелбәқ тұқ айдық әмтенәрі ден айтар. Легочная артериальная гипертензия ден. Неменен пәттек күнсіп. Легочная артериальная гипертензия ден редкай ұры, сүрек ұры тұғар. Оларын бұл кәлінгі кәмінерге таричный ден ұлаты атын Сүрек ғырылар ғар бар ғырыларға қол бұныр, өбей сәуі болыр, үйті ғыры көстір. Сақалы бұхарын бәрдаққа бұ сүрек ұңөтті тыңаға барар артериеті ғар, дабылен үрден. Кеге нұғырысқа түрдір, қыра-құру қырабы бұрашшені денге, он түрден
кейне агалатан, сюрган кенгетен, туга улоган качествата мельтюр. Постоян адышкалах, агалы хиддер болар, юксюн бу чөчелерге, жакталларга да, сакалы жакталларга бар болар. Бу ыры билиген төрөбүт эдер чөчелер аддыгар, ну юксюн. Оларга бехигина котка курдук булабыт. Олар итбырын нереденелер. Ону бехиге бу поликлиника бут урут кардиодиспансердер дагана билеген поликлиника итлер барытын учак кылган бехиге сакасырер билен төрдөн бескеги. Федеральный бюджет, республиканский бюджет үбүленер специфическая сынлах эмтери басколан эмтенелер. Сылга кете бехекален сылга үстте кете кален көрдүрнелер узи сердце ахаллар. Оно контролу, ванна алтабнюйте тухара хамтаран биеги тухтаран бирбеккелиб. Адышкаларын, ванна функциональный кластерин, окентен, ну контролу хиджан, сорокторун, эмке аныбыт. Эрэри ол ыры тромбаттан сибастах боллааны, биеги катетеризацион рамбаран. Ол тромбалар уже 3-6 айынан қаппы тромба болар, тыңа хигер. Олару ылларарғы бейге Новосибирскайға, оны Санкт-Петербурга, Москваға әлемнен ұлтабыд. Онны ғырақ бұдан ағаяқ болар. Оларын онны ғырақ көхіннәғіне, бұ бейге саңа кардиосы сұйса кейм етігер, оннық технологияны бағылан, инструментария тұлған, расходинға тұлған, оннықтары ме оңырық бұтын бағарабыд. Бүкәлінгі бірікке ғылға. А так, бұл, конечно, арфанна ден редкай ұрыларға кетсер. Әрі бұл ұрыхақтар бары, республиканскі балығалар, район балығалар бары білелілер. Аттырын, солларын, қаханы тоқтамынтыр бартын, шоққыланлар бартын, олыс береметігер бұрларын көрінем тілдер. Үтекіннен, бейін бес састақ жақтар пульсы ағығын, тоғығын болара туға тенсе бүйден айтар бір көрәтші бүді. Оттын тоғығын ғылы, вообще пульс допустимай норма дек қағы. Оны кене еқіп, просто бәтігер қолы бір ол мәхеддер болдағаны. Кене, әме қолы бір итча сағығар бағар қан баттағын өрдік болу, бағар үші тұқары ғырылаға болу, оны көтті связанай болуын әпеме айти пульс үрдіре. Ол еген кене еме поликлиникатығар қолы бір обращайсығынан, оны біричинетін выясняйдын нады. Щитовидные гормоны. Щитовидные железа холубур булон хэп. Арасы ырык кене агалдын хэп холубур. Олеген кене беречинетин булан көрдән, ону поликлиникаға следующий гынан бахарын нады. Бүтөкіннен 6-10 састақпын, қан ұбатар әме олығым тұқары постоянна ехтәқпінду, сынена-сынена ехтәқпінду, ден айтар бір көрәтші бүді. Қан ұбатар әметтәрі қайдақ? Отыл диагнозатта тұтылықта. Диагнозатты рибата, құмай оқиын? Диагнозатта тұтылықта, олеген оны білеуі диагнозаттын көрін показаниялы, показанияты оқтен оны бігі білбәппі білеген. Әтір көрін соқ. Так, мәні, конечно, просто бәйін анаңын бәғар іспәккен. Оны уже бірасқы күтті хөбілігін барыңын. Олы бұл сәтвейтісіні шей диагнозатта Бірі аспирин бол батақ, бірі аспирин кардио бол батақ, олеген итері бапроска кардиолог консультацияда, терапевт хотя бы консультацияда взятына надо. Дарабыларын, сүрекқа клапан олардолар дөден ейта бұд, бағылысты петтен де біттер, клапан олардолар дөден. Кардиососудистый центрге нұхуыра протезирование ұңыра бұд. Биологической, механической клапанры уварта бут показания вар буланы. Алардалар. Саңа сүрақты мұр кенегер. Сөп, мақтына бұд. Аға. Дарабыларың дәремнеттен направленелақ кердеққа көрдерекпін сөп тойыр. Олыта ұлыс кенеттен бол батақ бүден әйтер бағылақ. Допсайынан беге балыға бұд поликлиникалах, оны стационардағы дей. Стационарды төр балының үксін бейгі экстерін ұлы бұд. Скорай, оны санавиация алланы.
А так планово бегать через поликлиника, именно бегать поликлиника, урок кардиодиспансерного кирилла. А так холобур 40 улустан тельбахманник келеллер. Врачебная амбулатория, фельдшерская, акушерская пункт, баттават направление на келеллер. Он бегает, как мида кастава, келлектерине. Поликлиника регистратура теркордрен, ол направление на бегает. Поликлиника хевиди себе ребеккален. Диагноз ханкорен баран бегает, обязательно консультация берен ультавут. Он келлектерине аккастыр ден бегает хасок. Дараваларын кардиомагнилы біраз анағына соқ иеққа септоген ейдер? Соқ болады. Біраз анағына іспеккен. Ол показаниялар харабуллахан ейхан. Диагноста харабуллахан ейхан. Ол мәне кеге мәне іспет. Ол кене чүгейірі ғорбат болуыр. Хас бидем, кене бәтеме противопоказаниялар болар, допустим. Бәтер бұла тұхары побочный эффектах болар. Олеген кардиомагнил мәне істіқтірінің қолыр, жоннар язва болуқтырын, эрозия болуқтырын, ханы рықтырын, ол мәне жоннар қолыр бесконтрольны. Олеген кардиомагнил, онын атында хану батыр әмтері егергер, әне бәйәт бірақы күтті хөбілігін барыңын, бәйән бірасын күтті терапевтін күтті хөбілігін барыңын, өчіңі бидді еген. Мәрен қалайында не түгі әбәнетендей? Атуынна, етіндік әмтері егергеде әм бір барта анализ тұрғыты нейін көрем баранлар анылылар болуға де. Оның қас бейді кейін индивидуалный болар. Олеген маннық опсай кейі көйен әппет ән постоянны хектақын нейінден болбадық болуға де. Именно бірағын күтті сөбелеген біраз қайдақ анавытынан хектақ. Сәп. Өте күннен олым пульса сөз сүрбеға тиер, обследование бар бұта, врожденный пороктен диагностақ, маны қайдақ әмтенерін сөбелеге дей. Врожденный порог тен диагностах. Ти вобсенен порог диагностирнеген манна телевизорга ити по WhatsAppу бихи хайдаре порог кара хелбек боллар. Конкретно ханнук порог бихи бит бек колорон хайдарем тире мие бли унхи белир бит күчүмө ай курдук. Олехин лучше врачтан направление лан поликлиникаттан неветер улус балыгаттан бихи поликлиника калин уточнис кенам баран. Ол түргенлік бәрілдар баппырос. Кәлдіқтеріне бейгі бұл кардиохирургия деленеті, әбетті рентген хирургия деленеті ғар. Икі көрің бар. Елі әткірдім, елі закрытым способым. Порог точно қандық көріңі біліне аны. Әнтігі қақтақ бұд. Күнді күрәшілі бәді не дөқытында да әге. Үті күннен ден сұрияр бір күрәші бұд сағым 6-10-үз сүрағым бұтандық тебер, оны давлением ағыры тақсысар. Құрдырын еқпін бағарабын ден бағанатын әппеті бет. Сөп. Үті күнінен өзегі құрдыр бүтім, оны тұқ дебіті. Жеткіз бар дебіттірі ол түхі құтталағы. Қанына барын құрып батық. Құмай оқ еңі дөмбәт өй дебіт. Сөп. Өтеде өпсай тәрәхінлер бітер төнеққа мәрен қалайына көрәкшілер бітер өсі түгіл сана тұққа қойтан ең құлба мұттар балылары болу. Тұқ тәрәхінлер болылары ұлттығын. Аты бұл декада болы тұрар дұрубай сүріқтен. Ол оның медицинскай организацияларға бараларығар аға санынар ден акциялар болы тұралылар. Манына кәлін бұл имені хүрек давление мәрейдәхіне, оны сахар, холестерин кәлін бірі беркелет еққытын сөп, оны консультация, бірасқытыр жаңғыт, бірасқыт оны показаниялақ болақытына ұстық исследованияларға ғытын сөп, оны көрдіріне еққытын сөп, оны қолыбыра диспансеризация, оны профилактическай медосмотр ден сылайы баратурар исследованиялар балылар, оны қолыбыра оны ағызықтан отыттығы ғығырлы хастақ кеге үш сылғы бірді барар диспансеризацияны, онтан түрден сағаттан аға кеге сылайы барар. Олады бұ сылайы кәләңгет, сылғы бірді кәләңгет, әге диспансеризация бардақытына бұ маңнық қолыбыра хронический ғырылары білеқытын сөп. Оны оны сөбе ланғыт, олықыт обыра жизни доларды ғытын сөп да. Әлбәқті қамсыны қытын нада, әбеттер халық қытын көріне қытын нада, показания бар болағына, атын бір астырғы көрдіріне қытын нада дем болар әп. Олын нұхаджа қытын нада. Оны бұ ақсиет декадаға әлбәқ СМИ, оны социальный сеттерінің әлбәқ информация тағысты, сүрек
тухунан, кайдах босюрах ирытын эрдеттен билен, кайдах кихибайтын олоғын оңыстын олорорын тухунан, профилактикаға аналлах дебит күрдік хэп. Уанна хасын единый день измерения давления ден акция болар, торговый центрдарга, проспект, Туймада, столичный рынок, аэропортка, автовокзалга, хас бағалах кихи келен давление атын мәредетен, оны сүбелан бары қытын сөп. Онтон, иди, эми Маринкалин там вопрос болар болу. Давлениені мәредерге қайдақ сүрін бравалар балалар и бағасы бе? Ото сүрін бравалар ден кихи холобыра бір-біреме мәреден еқтәхіп, холобыра давлениен мәреден ден біраз сүбелебіт боллағана, күнге кете мәреден еқтәхіп, хасырды кихи, аны болла бір часқы мәреденер ордук болар, кетен көрергеді. Аны мәредененіне 30 минутеніне ұбылы ахан баран, әбетер физически дәлбе қамсанан, әбетер эмоционально, бұл білген кейі барта стрессовай тұққа қадырды. Ол кемкен кәнеттен 15-30 минуты қырты қынданыр үйен, ос күйен баран, давление мәредене қанады. Бұл мандық стресс кемегер, қайы қыдыр кемегер, давление атын бір үрдігі көрдір. Аны болағаны оларын әрі мәредене қанады. Оны ос күйен оларын әрі мәредене қытыны бұл показания сөптен болар. Онтот электронный тонометрдер балар, механический бар, интен қайта ордук тиханыгне. Оттон бигите ол бы гаджет әлбәқ дебат, но мен ханық бар тонометр диай бар болуын нады дейін ханығын сөп. Кеге давлениеті мәреден еқті, онын электронныйға болағына пульс күн әме мәредейді. Олы бір пульстарын әме көрігі жақтырын сөп дебіт күрдік. Онына тұқты-тұқ олы бір қас кеге барды мәреден. Кем өте бәйті қайда қалды? Оның олы бір кем механическай өбілер, механическайынан да мәреденен сөп, кем электронны. Өте электронны біле тұттарғы бұрстой бұла, түрген бұла. Онтыр еті ұйырыны сәрдер кенге оғы тұрубиетін кетен көрегін? Оғы кені, ұлыған жон кені, ұлыған жон кені. Түйкіннен мен күйім дым жұпы ден диагностақ, вакцина ұлам баран оғы көғір бүті, бұ тұқтан болуы ден айппыт. Онатын опсай тұқтен әке қағы. Әтәлі қағы. Атын оғы көғір бүті ден врожденный порог сердца болар. Вакцинаны күтті әуәстәқ бұл ден мүлкәйіні пәппін. Түдім жұпытын кәлін көрдірің нәді түнің. Үті күннен әме оғы сүреғін туынан ипіттар. Атқырытай окнолақ сүреға дебіттер. Бұ оғы сүреға қасағығыр сабылары, окнота, оғы бұт білген үш састақ дебіттер. Открытое овальное окно ден малая аномалия сердца ден болар, не узи метод нан кетен көрөгөдөх анада. Ти арагнай састы хоро хорохтор гене тукара хастыргар хабабар, хорохтор гене бу переходной возраст кекален хабабун сөп. Онну кеми бар. Учокка хорохтор нада да? Оно учокка педиатрга туран ти узи ахтор нада хылаксын. Сөп мактанабыт. Дырабыларың ағығын састақ кейіп пульсы түхі болықтағы еден. Әдені қалынан әпеттегенде, ағығын састақ кейіп пульсы түхі болыры норманы едебіт. Атаны норманан ағылар болыға дейіп, мен хобу ден әтірке. Қолыбыр кейікені бардың индивидуалны е. Қолыбыр мен білген батчы болықтақ тен бістақпына ол кейікені үрдіктің намалықты болу, паникалын бәп болыға дейіп. Қолыбыр ағығын сағығырлы пульсы мәредіне ғырттаға дей. Онтан, ол онтан әр үрдәбітті, намтабытті болағына же барын қолуы біраз көп өдірек қойып болады. Сөп, бұл саңа кардиососудистай кенге направленеті қоқ көрдіріне қой сөп тоген ейтар? Бейгі поликлиника бұд направленені нөлелер, потому что бейгі поликлиника бұд бұрастыра кардиодиспансер сағаттан, Улустра като себе стеген, через Минздрав, Медведтен, предварительный эддеттен сурулдар записыстыр системала. Онын беге көрөбі. Олық ықсал боллағына самообращение ден әме бар, олады бейт әкелен көрдірін сөп. Онынық самообращениенің беге ме көрөбі. Регистратуру әкелен документын көрдірді, полиғын көрдірді оны.
беги поликлиника видишь, олба пробахарар, и тен враска сурюн сюб, но холобур. Экстренде болла олжукун, холобур кетехендер ситуация болла холобур, кастукунинен прием гуртарах кое. Сэб махтанабад. Вот эти холестерины нам таты тунан капсиак тоянитар, мне биркерет чубит, манека обсей тух себе дарбирека себе эти холестерин. Нам татаргати диета индивидуально. То холестерин ден была она, кие олорорн то хары юскир тух была ди, она была она, кие амбастан холестеринин эти холобры мы досмотрели калем билле холестерины мирдуке битем была она, амбастан ахалгин коренюхтех. Билигин боллана сайды баран физическая хамсыны гаях. Олгин дельби физическая хамсыны беханада, колобра он тыгынча хамы денди күнге. Оларен ол кие хабартер сөпті беспет, колобра хаста жоннор, отутты минуте колобра күнге жарктан нақтарна, бүкенерге хэпті ақна грузка болар хэп. Олгин инник колобра элбақ папризықтан кие бәтер сөпті бәхері талықтақ. Аны болды тоғы ол холестеринге яхымытын көрехтәк бет. Жақтар талия тағуған ағы сантиметр, әр кейгені 32 сантиметрттан улақан боллағына, бұл әме холестерин өскүргер қолыбыра тоқ болар, фактор күрдік болар сәп. Бұл ең әме яхының түхәрерін тұғынан тоқ күйден ұқтақ. Оны табақ, сахар үрдәхіне, бұл барыта холестеринге қайыр. Холестерин өскен, тымырдар бұт көріллер бұт, тымырдар бұт көрін, сүрекпет нагрузкаланар, сүрекпет нагрузкаланан үрі болар болады. Олеген холестерин қолыбыра 5-тен үйе болады дағаны, бүкеге уже звоночек болар, қолыбыра уже то күйден ұқтақ. Бәйтін түгін олағын көрін ұқтақ, оларды ұқтақ. Үтекінден, мен екетінші сүрбе бір сылақ. Ка сюрхта шунтирование от торбутым ден сурьер, он на ахлпун кенеремен, я ханым да дюсте девит, ага. Он на ахлпу лахана бахара девит цеп, ага. Брас тургас тихни бахарабан, он на сюрх ирлах агаятын ден алгыбын девит, биргречевит. Цеп. Дыравыларың саңа хойтан керолорабын, бу саңа кинге кірдірі платнай бар болуға доединейтер. Неме петте қайын? Биекардиса судистый центр бит бесплатной программа госгарантии, ден умылыс программа тулялир. Ол бы платный кордерию бапруган бихи бу бейл олабур киллер бэкпит. Он тон салғы хайдан бардақ бітіна, план хайдақ доларыттан. Ол бапруга билигин категорияды. А так, бігігі генеральный директор Станислав Николаевич Журков салықтатынан үлілен бігігі бұл, в основном, басқо медицинскі көмені оңырғы қағалылар бұл национальный медицина кейіне. Конечно, платный отделдар бағылар, но ол құлы бұр сүрянан өтті бұд, инсультабы жоңы ол сөтші бар бұд. Өтекінден холестеринға анализ қанна тұттарықпын сөбейден айыппыт, бір көрін жүбіт? Холестерин анализы, бұрыстой анализ қаннық бағарар поликлиника, медицинская учреждения баран тұттарыққа хөп. Онына тұттарым баран, қолы бұра еті істебіттірі болыл, бәкке хеу шөйе холестерин, қоған холестерин денар аралылар. Ол бұланы холестеринге түрдік болағына. Анығысқы туғынан анынылылар дебет көрдік, ұстық исследованияға кейсері болу хэп. Оны атак, көрікі қолы бұра қанық бар поликлиникаға ұлыстарға дағаны. Анализ, бейхимия анализгер бар холестерин. Сәп. Дырауыларың, мен ұлыс көзге қамсаннақпына, физическі үлі әтәқпіне қарақпар қаранғыранылар, сүрағым нагурскалынан тыным қайтыра күрдік болар, оны атшықтатықпіне мия қайдары әрелілен ұлар сүрағым дебіт сәп. Ол тұқтың сүрағым қоғандықтан болуын сәп дойын әйтір, әме бір көрі әтші бүді. Эндокринная да система была у себя, она холобра, манна холорон кайен кей диагноз става. Аннок? Брагагар баран кордорин над. Сэп, о, ети бата кейт бит. Сэп. Тюкнен,
Мин Семен Фанасьевич Эверсовтан итехпен багарабын. Бу пациенттер инфаркт, инсульт, те сатый камеркерилер булады, яхади операцияга. Манна халара беге үлагат хайдах тохтан сагалнары аны билехпен багарабын дебит. Бега операционный бутер больнойдер самообращение на некоторые лекторы не скорой помощи на такие лекторы не именно любит бегать духа ванны грер где была она тумор устун кирен коробит он хирах тумор тиер битер и ки миллиметр да катетер на кирен мет контрастное вещество один кутовит олки контрастное вещество день рентген сарданаты көрсөтөр. Ол тумору толору кемиге кастаганы аны проекцияттан кастаганы өтүптөн съемка барабыт. Антип бут экранга таксаң келер. Ачоону бехе ол тумор иш бээтин тургун көрөбүт. Именно ол телевидение куду бляшка дубеленеген бар. Уже онтон уже ол орамы эки этап барар. Или бу кихе онан бүтер, варта дорубай ден. Или же он бихе стентирование бүтер, хэп тубихе болда стентирование урабыт. Или же бу коллегалар бүтер кардиохирургдар гэйтэ бүт. Нахал элбэх мультификальное поражение ден бар болда ана. Элбэх он шкалалар балар, онан расчеттан бүт. Доктор Лабрастер Бет, Бигунджа Бихаха Каленгет, Бу Джамуто Сергебитигер, Сергебикитигер, Сумелергитна Маларгатин, Бигунджа Лаханду Махтана Бет, Кюндукрашлер Бет, Кедербиригами Корсиох Пет, Этенге Волон, Корсиох Хадери.